مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé.
Sangare Soli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Jalla kila neema ala muchada kila la bunti nkolo ka kalu neema ala muchada kila la sahabalu ka kalu neema ala muchada kila jamulu ne yimelu qul azmulu waliyulu ka ala neema lu ala muchada Laji maliki muiba firilu alla nema ala majidida Jamame majine jigaya sogoni ma saya firili ni beko menni salatu kakanka ala nema luma ala mocheda Nyedu men kolonel mo jigaya di saya firisi amani ya du kolo Menni salatu kakanka ala nema luma ala mocheda Relu konanya kitimena kuno yalu bolo ala mucheda Ambe de tomena lakira no kuno yambulo ala mucheda Sangare Kondi duwa wuke Duwa wu menketo Ka duwa wu ni che ala do Ka che alla kila do Banka duwa wonin ce mo balu do menu keda ala fe jom men ye duwa wonin ce la jon jurubuto jon la fontaine to woni baba ka molu dianan kuma fo wole se ne Ake maliyan diyanan ko do fanka ala kilenela ka ala dunya jamani makonya ma ala mochera Sangare nyefonyo le bolanda do ala le kolo do nano jige yakalu dame yekumala alunya nabi mintuma londo dani mbiri mako dagore lone wo yekumala Dani makunsi mansa menye Jamani makonya se mansa woleye Sangare Dunia kuno suduma Aba follow mi laji solo barasuma Kila ya wole jensanto lajine kono kanadu mali kono Kila ya wole donto sekuna mo baluka Kila ya wobena kanado jige ya mo baluka Nalmu kalma magambira nundi Kalno deno kanina vla dunia tu No kila ba jensen lomi Laji soloko benda menu majamana kono Udina jibonde ni musulu yala Laji soloko mabe menu majamana kono Uluda foden ne musuluma kalufa na luche maloko bilise Kama soro dunia Abadi ila nyawuya Amadi ya men natire kile uldi malolondo Kama soro dunia Iba jama soro nyawuya Jama kuma kemeno harjedi uldi malolondo Jege yakalu Molu yi janto ni ala tebo jege ya jama maliyano molu yesilan ala la kilenyanye molu yesilan kaburu konoye molu yesilan ala la kilenyanye molu yesilan kaburu nyinikaliye ima ye faninke do sada londo faninke mteri sunna atiri salila bani israila duka ale sada tuma me sun dafale ala bato be dafale arjina malakalu nada kaluna to atala ko wadi arjine kono jahannama malakalu nada ko alula lola ne faninke nindi wulutura nyom makelela ala ka jibiru kinaya wafo arjine malakalu ye
ko fanike men lanin ni nabarasa na to ko samanunu alwa falu ye ko ayima bo arjina malakalu ya tuy allalulante ko jahannama malakal lalulane aka sanke meni samwa ne ke ay ala ko fola sanke meni samwa ayi misri la sunin tele sanke meni samwa ay sarira ko be dafale arjina malakalu ko wulu ya tuy ko jahannama malakal lalulane barino jasali kirente motala ye barino kono la mafle bi katolo min barino mafle même faluno kalimatu shahada bankina même dembalu ka kalimatu shahada banki même soroni kalujere ye dina ni kono wulle ye dolo min kambi kala sabati dunya kono jamana kono ye bun mafle bi kalimatu shahada donkol même falu ye misri la sunu tire ye demusonen ne ye la men ye jamana kono bi falu bara to la lujere la ko mrefe ko sunguro malu wulu falu ye misri la sunu tire ko ala ye hereke adama min ye misri la sunu tire al de demuso sunguro ne kamiru ni ye dankondo ala ka belo be ki jeralo al ko sama nunu te do arjere kono jahannama malakalu ko kanno ko kele men kala no tebe ala la kile nyama ko falu ye aluye okunlo ala ko jibrilu ye afo arjina malakalu ye ko na jome sani samanunu sankeme samo ayine ala batola ni kaye atedu arjina kono ni kaye atari jina do molu ye anyala ni kaye toroke to atadi ka jangata wajibiya ka do kele ne tara doni do ole mabenne alama ole sabula ndala do nataro ko ye jojumani ayem bato beka sunintile ayi misirila ayi jakadila ayi sundonka sunintile no harje la dennela denkani demuso ka wulubla harje do su manako samanunu la serijita ka wafitirido ka wasafodo ademuso mamenu la ademuso menu yabulo wonne kamirendenu yetolonke la dankuno ale desbo misirila kinila sunoro ademuso sungulu ne kamirenu ye bianya fe asane kala luto nya wolema den kamero lu fene ye woli musolu ko asane kala lu nya kenen to li hala wole do wole sabula te do arjine ko no to jahannama de je ya lutilu mali lutilu la jina lutilu farafina lutilu duya lutilu be yere konte mobi ala kabelo be ki yere lo oni demuso sunguru wala chebuna ama ala sariyati na ce wala tere ala sariyaro arjina bunda kile ne luti sarade na kate luti islamadi aisalla bi kuile ye musole fudula bi dunya la banno même ala tanati ya folo ama jamari soso folo ye mentre la ala fabadinya ro ki o musole ko dunya la banno e babla o nyini mabi idi nyalan kala bunda siamana ala ka belo be ki jelo katira temeni yalu demusolu ke kamana hundi menu yalu demusolu masuri kan ka lawa sani nyini dinkra lo do ele yeso kono ki ala kili ka yeso kono ku yefa badeno di ide muso sungunu bela tuni ma lane da manfero ani joyi woro fanike wala jahannama ka sabuke de mera la buladi moli janto den nim sonu luti ele masidi kono bana kono ben nagore ala bolo ina dente fa dente du mayni ka dema yamina yama woro muli janto denne musundo jini ya kalu alta bisara no manja sebenan ko kuma masiya jisere malalle kene kunu molu yece ala fe molu yido ja salika ka la se molu denu ma alu ye fenjulu toyi alu ya tobutu molu ye kalu jeredi molu denu ka la se jotelu fene ma kalu ya to mandi kuma do fo jigeye ambi ka bon ka tamon do mina masu fo yoro mais mana ba fo la école karamolo alu yen kuma kan sebe ben di sen kuma kan mara la téléphone ko na yala mara ne kuma menu fo la atene bulo aye femen bulo moto yela wole molla dana ne kuma menu boton karado naka aladiya teleni no ndito kuma la sisa aladin da bombulo kanke bobodi mana di yanyawunya itisen dala bilala foni alala kilenya hina da ilelila naka aladi yayro no adi jangaro lanka yoro no ndi balon ka be ko kesa yadi ntiri tesen de nyonte sa fanga te jona
mansa me ye ne kono gbe kan kuma kan kono gbe kuma menu foto kuma kan na ye mansa woni la maralo mba jolu barana e madulla ne atol la marani bonu kono modi lu bolu fen lu barana kafa lu bara sembulu wodo nyafo alu nyina jina kabo monye wo kulo kabunye mafoni woni ke sendi ma woni ke nyuma ne juguma na sendi jira ma ba kene ni ma ba maliyen jina kabunye ke ko do heresoro wo kulo kabunye ki do heresoro iyere ni woni ke mesi ni kalo ala makalo du yaro tenyo makalo ipade maluma ni woni ke jugu kala ni woni ke jugu sendi ma ba kene ni ma ba mamara ala madia kalo mina mali mansakema ko wala bo mali population la jo ye fen bulu ay bulu biro kono ay bulu la fen kono alamara ni bulu ay ji yala ki ji bo alaka jo yere bu fana namara ni bulu molu nasi kane molu tiya kanema baran kali mansala ni ye mansa men bulu jo mana ke fen bulu ibe fa amadi te fa amadi be bulu kolondi be namfuloti di be senekela di kodumaila kodumantiila ni jole yile bolo idoja ninka tamani na don ka do bate ka don sibon kono ka wado mfa arawulala ka arkan fula sali ni mbana yoro mendo jo mena mara ni bolo billahi tallahi ay bolo ku mena ala be bala wo yirika daika ye daraja meno idai ataraja lu tiya ka ibenya ki la ko keta kurulo madame ma jobla ka nya fo molunya anya te be bolo nya susu la tele halu yen kuma ka wose balu ala mara loni nalu moridem ka domina mali lonna bilibile luma kana labo alemami miseluma ka wabla moridenu la katime yemenu bolo mo tenu na sikama menna loni dulu yere ye aludo wulu ye tole ya alula kalu yeslama de katere alu ye jinal le kilika wo ye mo menu ndo nalla mo ya nalla loni sabatini mo den ni maliyan na aside ka baran kali mansala ni ye mansa membulu alu ya alubera naluma blanin kan ko se ka don si bon kono adulu yere de domina madu la jina folo ni mabla ila loni nya de buy kono ilike mo kuma yele manendi itere sila mene ite se wula ko edo mana ta nyawunya adila ba mu ne mafene ku wike mo kuma yele manindi i musulu yere buda ye iti hankili kamuto morido ni mabla ala be yida na du la bon kono mali territoire be yankili tede mali territoire be ala be mali nya bo wo yesikele no barasa ala la jina préfecture te ma préfecture menke odu te mbani wole la kadu mali kono mali di kala ya suyando kudo mali be nyabo mali de no bolo mo tele nen be kayira soro tele mbali men ye mali yendo ulu fene men bada kandala ul di tele be di mali ye hina mali rabla slabreka ala joye men bolo ya altala bo alu yala bode kila kala mandu lo bana ma sone ma adomina le wi da kuma fonyo le wuli da to koro o keni yoro juman no bi mambo du wulu lay pasenga folu ye nalu ma tal din ko sara nin don tala dal la mali le ambadu la jina ko lo me ba wanne nyini kam ye yela to me ne wala tro alu yala bo amen bo alu yabla mbeta ke jume no bi ni jume no sisi la da katere joye membulo je ya bu dalula ibala mo nyima ko so ibe to jangaro do jodi koko ke mo la tieli buluma ala da pele kelenka itese fuida ala ni joti senfe ni ye mali territoire ka ni ka lo fio ila ni la jola iden kale ya nama atenya mo ro tiele ko mbasaka ni nyeta man na be bolo mala senfe bolo jora be fili meklema e malien tui mali bara se mali dem barato de soron golema musulu dim chawati modi allotiya kalubla bonkono dinani ye dem folu ye seni mo mako ke din na kallawa e kolla
uli chawati ka mone bo dembatilu do mo gore yedo bona ka joni katimeta ka mo den nano ka wa dembatilu la seke fula ko barada mali kono mali territoire manan sen do duudu la abraban ko site jidi ni kafili ni ka korotefili ni ka korotefili ni ka korotefili ni ka korotefili billahi ni man sami mul korotada akosi ma ku yibo ni ala mile yere ke fedi abe bonson ke fedi nala mile yere ke fedi abi bonson bla yilando wodo fen ni ye bon kono ye kene mai pe fa madi te fa madi komendo ni mali kono alu yalu se ka de meno ni ka juya woni ke sirin babo ya lo ni to ye yere ka ba neta alfa la campagne alfa kono ne to la campagne de nte ibe kala campagne men ka mansa ya di alfa kono ni ibe kama ne wala la campagne ala nimbolo kala fengere ma menti de ala di kala njibi kono daluti men ya tuya suba ko do tuya taro ntoma kono ni ki kuna bo jige ya kono ko mulu bra jobla kile do bela mutu modo tiene fel ko do wala te ke kuna bo ibi kuna bo nya ma je ya ka do bra sayiri ka men ke motu ndi kala wa tele di wo ki do nan to je ya ga di ma fale ala nimbulu ile ala la kile nyale ma toro men yeji ya kono ala mala wulida nimbulu ile ala la kile nyale ma kadina nasabati ala yedu ya ka dugu nasabati khaira la ala mukera dugu ya ni janfa men yeji ya ma ala ma tiera dabari ju kele lu ratiyeli nan la dugu ne ka du den nano ka senekala la no ala yedu ya ka foyo do la na ka dabari wuluti ya ka molu yalu jere soro hera do ala mulatera alandiri madian lono ni no ninna ka sele ke mfarnya ka be sayama seme ye mali kono bi seme ye mali dinu ka ala mala wulida mala alqur'ana baraka tara ka ala la kilenya noro tara seme ye mali population ka seme ye mali mansaluka demen nale ala de ka lu deme ka kayira dalaka alunya ala molatena jugu ya ni janfa me ye mali kono me ye mali dinu ma me ye mali mansaluka ala matiera dabar ju sen di ke bonu kono mansalu na sikama population na sikama harjanyin nal na sikama alqur'ana noro la ka tielu do wuludo ka kayira dalaka mali kono ala motera salama ya ala madina nuru jini ala masubati do nuru jini de mbolo ala malu de mena malidinu ala malu de mena journaliste lu biri fanka ba mali kono ande mena ala de mena de kalu de mel do lokolu ma ala motera arado presi men biri fanka ba nuru jini nasabati ni islam ya de mena ala yeduye alu dunduru ma hami me yalukan ala ye kalu de memba de ka hami wala wuli ala motera silamaya dina noro ka sabati malidenu sonomela ka sabati lagina ka sonomela ala mochera filanka foya me iro jamana kono be duya kono ka ala sinala dan ala yedu ya katubi di moluma ka to ala la kilenya ma ala mo sabati da mana ala madian lono ni do keleme ye mali kono jite me ye mali kono seliji ya ala le golo ka seliji ke mali fitina la ka tala sa ala mo la tera dembe ni kambe ka do maliyen ni nyonte to susumaro ala mochera ne bora sagabari karamo ke ay duwa ka nga dugula vraiment and mission ya yiri tege abola nga dugula tagara kenyeto ay le yiri judo ma kenyeto ako go yiri ni vraiment yiri ni ko ni amaga yiri ni na ke to ga nga ko ga te sola bari karamo ke ko ni re ya yiri ni o vraiment ga le be duwa ke yiri ni ka ayiri ni di alama ayiri ni alama bora kuna sinu ne kuno yiri tara akunte fo aju abe parana on gonna ay vraiment karamo ke aga duwa ajabina abara franka abara paranfly o kono o kera kunu vraiment anya duwa ke karamo ke alaka dina alaka sabati alaka nurdin alaka sosila vraiment on kono dara
Karamula Solana Doya, Yuri Tagana, Solana Doya, Karamula Doya, Karamula Doya, Karamula Tiana, Karamula Doya, Karamula Karamula Tibira, Karamula Karamula Laizulu Karamula Sagubadiba, Kibade Alaye, Laizulu Nana, Karamula Kabila Legedula Karamula Noye, Kabila Jaladula Karamula Noye, Kabila Pasibaula Karamula Noye, Kabila Dakabaula Karamula Noye, Dakaba Minana, Kanga, Sikaunanga, Balayaka Unana, Kiganaka Unana, Dakaba Minana, somebody would to be ra, Pasiti to be. صلي على محمد وعلى آل محمد وجعل لك لا ينام على موتلا كلا لا بندي كلك كل ينام على موكلا كلا لا صحبة لك على نعم على موتلا لا جسكو وان لنا يوم دوني بي an lone jolle da feni bi jomen laneni bi fankate jomen na c'était joluye fankate jotilu yere la c'était aluye ne me yere lone kumala fankate ne la yoroni do c'était nye Seye femenye wole ye alala kile nyadi mala alamadi awro jo ye menmbolo alu yabla ala koso femenu lane ni ate mode me kaburu nyini kalima ate jonde me nimina malaka na wati ate jo ye referende me nasirati te wati kola banye mansa menta di molu yinyesi o maki bulobo jolulo ka adamal la fudu kende lu tiene mafla be musulu ye ilando ka dinanu ye école la be ko wudul la karana banko moyama ka wa adama dendulu ye bidu koloko kan lu ye daraja do biro lu kono ko la bandraja tiema ka wallon na bilibile lu ye ko wala lon ya la ba kunfiyama ka wa mulu ye alu fari kende senekero furu duma alula ko la ba jankaro maka senenasi o fienju menu ye jama kono bi jamana kono mali kono bi be bulo bu itaro ayito ala la kile nyama e ba mol la nya ite ba o ne mala ni ka mol do tin ala de julu sara ikola mara ala la kile nyama dia jo menu la nendi kile ya do ya woti ko abra sanke masaba kalu ya sola sanke masaba o kono nenu ka kunasi o dulu barasa ayemen bulo bi wulu biri bulo baro kana malo mara alamadi awro ninne bulo kana danfen gona ma mente aladi toro fenfe mana ke jomenu fe ninji fen gona ka mente le aladi ye toro be lankelenka ala nimbulo ile alajati la kilenyalema Lanantile mena ila mansayaro baraka menu ye jomen no baraka men ye jullo men te dingrani no ala ma baraka wara foyo fe nimbulo ile ala la kile nyalema mana take jomen no to men ye mali kono to men ye duguni gaje ya kan ala mala wulida joti menu fana bidi bulo bo joni ndo kalimana ya ala ma ni hamini ko do fili susu moya do ala ma no ya
masa yedu ya ka kayira kula kalu nyamen ka bo jodi mena here ka bo jodi ala mola teral mo nelu biri bulo bo jodo ka ala kele nya loro limana ya tolu sono mela ka dina tolu sono mela ka lo sabati islam ya ko ala mo chela kala se moluma ninkera sanse kala ninka molu itolo mo lo nyemen fola kele ye jomen lo atina radi kunu sulelo akunya kulaji feme ya be mofa bralla luba abra allallu faro kefla banka ba jokele men ko ke wole lanendi wala alubara hamia di kajita bilanya talu kono otiele fenne lanendi na tura ta che maro mbolo mbara nyini mali denu fe ka nyini ji ya kalu fe femfe ni na mini do yoro ni do ninkera ta kala do alu ma bonade feme lana mai mo fa fene jo ima fo kidi se ko la ki etieli kala mbake takili lo sise ka sanse chi ka ni siri bola tabolo ki bonne bolo yoro ni do nte ala bato ko ndile bato ni mansa ala jate men ka tala dan ka bla jahannama kono kamol makono yemenu bane ala do ka jahannama tawo mako ko foronya do la dunya kono ka nyam mako bola tawo ye mansa mena malado ninne ji e mansa wole ka ala bra dunya be jo ila ko bra bambi e ma fo ki di sekola bra bra do boyni lay suluté jo ko bra bambi abra to ala ko joko baramba bi abrato ala koma mo feni ye baraju la kasola duni kono mali kono bi ala baraju ya kalu bosibi woro tale ketaro tieli feni alu yima bo biamina alu yewa ni meki lo kufinya ni bala wu mesridi ka toro men basima ne wotole ne tatorole alu yima bo femena ala njira kan molo be yanto Dambele abonyi ni go karmoke no bara min keniye aywa abeka anne deme jamana kono otuma ambe ala taraka ala matara katira tara aywa sabunyuma menni ayeni bisidi Noureddin TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم